Hero plan hero ôi gahamda tam nung boda bui bai jas mai tong na muchung nung tabuk boda ice cream no leija ma haike matong nung boda khoroksa mairum ko somno thok jak nai hungke norok tabuk no pai nung di musuk busli watar norok obo norok ni no gana gini ni dugano no manane hambai dol rok tama abo kisake no thulai jalai jas mai khalai mang ungei tongkha chini hawo hai no ungei maya abo bini ungklogo mung sale tongna hai hinei no ang tangi hai mang ungei tongna nangkha hinei o ungklog ni kothomano rutuk naikha rutukte kaisa video manei rokha ulo sawiman khaje buibai chasmai janai borok rok kaisa bini sinno nuguse inspire ungo hinei hungke singtini o movie sinno no nailainai sungbo sawiman na muchung bele borok ni inspire ungmani sengkrak eba raja eba gunda eba nayuk sabo abono hungke phaidi tabuk dol rok video naina bkhak thanglai sino Tahin bos habrung brung nok thang he omo ke ba nok yade ba o bura bini nogo samung khainai bwrui no nogo horna muchung jagya nogo thangna hanai samase obo kheba nog yade ba rokphu nog no nini mobo bole bufur nog ya obo doishurok ni hakorsi hinai saka ba no thangna muchung kheba thangtung ta bobo bokheni ni nogo da thainai hinai phaiba bini bo nok tongo tamon nungle ro horna muchung jagya joli jagai ba tongsa o burani chago gundugul haima tongo ang bo o bwrui no nugya khe chamaya nungmaya rok leng niya bla sini pensi ko khaike Nini hamzag ma ang lemanay chamaya ng maya bwrui rok norok ni yang rogo mo hai bura bihia mokol bai na singnai rok tongkha hungke norok amo hai rok bai chali tongna muchungo hungke nung horni duita o khana khengklai a burani mung no khawo nawoi detol sapan no tuyo glogoi a phenano nini life nini ichai hinai segun yaphango sari redi sari rokha hungke no tei a bura na sigra gyang thangsinai sala bura rok se sikli rok no bihia mokol bai na siklai hai sikla rok hungke bwrichuk no da na siksinai bwrichuk rok bochela sikla rok no bakpar mokol bai na signani training rlai tongusi waisa phoro nugya da train singo anobo ani pendigi batam signa sika ang hakchalo thangna hnei rokoi thangma bla fru sikli phanongkhe do naisik tongtho hinei thoi thangkamo ang bini sajela se 15 16 bosorni tongu bose ani pendigi mukphil gya khena sikjak bini sajela krei hingke da fru tamo sana naima haima tongjak no rogano hut nana nungli suju suang kuang no da sini hnei singkamu bobai hingke boro yokna ni number na oi hai rokhini text khaijak khamu phaidi dabuk obori nogo da ma thangka na ta mungkha sawiman layano ani khuk maya sak unon keps kutul maya tangai thago rugida nung nini hukum maya khe kutul maya ung nogo kamla tongnai no ba maya doya se khaidi tam nung ba ulta nogo horya oroni kutul maya ro khinchai tong bokhe dukhung glak diba phia ang no onogo horya hinmani nung joli jangma rogo no ang kisamisa bujiwi tongu nung bobai jasmai do sana ba thago nini okerang kothoma rok nini okerang kothoma khanaya sak muktri lai glak khang tini kesangte tui rok tong khnable to bosidi Kesengti da thupur rogo gas cylinder box sin rupai gasidu obo kesengti no senggai ma naigiranai obo kesengti ni yak nang yasa khamglak kha oburani haike nasik mungni bagui no reson rogo mairung magana manliya muthagrejak kha bini mo hai tomungni bagui no tabu koa rogo teiran baikha bini bwsak bahaini bagui no barini maikhiteng thaikiteng rok hamai maliya wan sugla dol rok wan sugla nung bini bagui tei muthungui bono tei tukurna bagui thapa gana o muthungjak sugui bono tei tunna thangmase bono no haike nasik sogoi tongo hungke nung sunduroi bini saka o tei kutung rukhlaijak tei thanglak da ma anglai mo hai bura sarok nugya khusi waisa phano ang baile sengkari phuijak naibo nijini sajikni soman no haike nasigu haida borilu phin phano bini mo aglai kukha o bura asike borilu bo bori rok sutei paikhe a hawo sutei mari kuthuk ungei tongrok ma jaga o 20 bar bukung phunangai motom su haya sak bo shanti se manjagya bar naikhe bini mono haike bo matongu maija phuru tokma bwsa ganang mai khlayo berango hinei joli jagai tokmani totara o wathare khita ro hore tong thokjagai nasikma hai tabuk ba chengdrop hinma hai siku ulo tam jora phainai tongdi norok tabuk ang bihia mokol bai nini bachino nasigrana mokol rok da kherek jangno sidu oroda nung hama kha ke hinei tong thongjagai tong o bwrैनि jaga ang ungkhe da bwsak molima jaga o khiji khamu phan sotonoi o bwrై khe tam bihigno sana rungya da saka hangke ungya hinmani no bobo bwsai no kubuya hinai phano naichom khamu nayokile hino nungbo asuk pano rungya domki manjak rok da tam burani saka hangke no tei nogo narugya rok hinei oi ani yakungjak choli ang tongkha ano je sakai pano thaijuk buphang saka o tonei rigradi ani light nini ichai nei baklainani salsa bini bihik nogo kare sani ano nogo thangmana nei sabai kha
Oi tabukle burani bihig nogo greifu jeba mungsang sinai tabukle haino se obura ojora no na singei tongmani norok ready tongba sidi sakni khumbar furu boro tong saima yano naina bagei mokol bai jano nugo bonono bihia mokol bai na sikjago tabuk rep saya kisikno fano buiwalaima fano school ben seklaima fano Kasangti Nung belai ke nawa thang zakrana Kesengti ani beritini nogo gerei neng wahan berma butei songna da rengkamu rengyake ang forongrowano Ang saimano Nung belai ke rang samung nang tong Ja namun ang rang ronai ta Ang asal ang kabang matalangai bagi subay manay. Kasangti Nung rang notai kipira nang lakya kaham kok sebelate rang pirog rena nang ya hengkeba neng bono jubama kelai khatado haipano neng obo kahamni bagei ya rang pirog rena nang ya hini samani tabuk bo neng oni ni batpar mokhangno hamre simaya khuna dosalo ongkhang ka horole tang sinaba kubuino neng tamo nai bini thani bono tamo sanna nai haino sini ni berichik nogo gerei o berei busuk tabuk sak geleijak tongkhana bising tam thago neng kok borok kok tumao da kana mujung belai salsa bono angni usonugui phano wana thangnai phasalo khoroksa sakara borok bini bihig nogo gerei sini wahano 2 kg bermari uimui songmani koktuma mohai pati mung agi rogo khnaya tini se khnao khnai mangno thangsinai khnana seler sinai tabuk tei kaisa live koktuma kasaui phaika amui no chaui jukuji borok rok bokrok sama bemar no hamka hinei engkha morarok engkha omokolno ang naina bo akai khatai bini bagi sana bo selerka tei o background music ang thasing ni simi khanamani o music no bo dance rok da khaino hintong masi khasi khailailia tam nung mondiro da songko muri tong nateren lama o da berai tong dol rok o sini jakara bura bocherai furni simi no hakorogo murnani tamnani soktong phu jibuk hakor tok hakor nukhang ke no tong semaya phu kesubna mujungphu jefro pia hakoro mursona hinai thangai eglogi 200 ta pia bai bukhu gochjak furuni simi se yakaruphu ang jewan sukmani I hainong na nangmani bini background music Oh haide Abdi nung ana puno Nung ani kok ne ke nawa thang maglak I ma kubui kokno sawo bini koknaya hangke kebo nogo thangmaya no obole angmani u norok bono borok khaisimida nukbai bo borok bongmanu bera bongmanu kebo bini koknaya nogo thangnanai kebo phatcha beranggai kitingrugu Kisa Mana ke Rana mo nango oi je duma ketai phanai rok no video phunugrila kisa manna hangke rena bo nangu Kisa Mana ke Rana mo nango tam beri duma da phaltong oro rangman na bagai nono duma renani oburano pogoi mangal khanglete oburani boyos tabuk side ni bising soturni kesarong gane abo se tabuk phano bini sakni yong kaprai tongkhu hor hin mano butharmaya khu bono nugya da mosobaji o sutei peda per neite khainai bo o beri no tam hne sawai nogo kamlaton haikena nono mas phaike angja nangmani rang renai nung tei muthungka hangke ni khktei bo kisa dalok di nono ang ani bihia mokol bai bo sujugman khena na signai ani beri nogo kreifru hungke nung maimi songtong phru nini bwsagromoi kisa manna hingke rena bo nango hinpainai haike no sengthya sak chasmai tongi thanglainai hingke dol rok tinin bagi omsukno obo kaisa movie swnamjakmani se o buini hai kubi kubuya do norok kebo no naisle nanangya angbo joli woi naisle woi swnamani ya o video movie kaisa toke ya diba ani mo video bo atei no sengsine marok naikha hingke nayuk eba nayuki rok thei thangya diba movie o yang kubi hingke kaham kringse mohaino angbo kebo no oro kubi samani ya borok ni movie o atei phunugu hungke angbo amono no tei chengra khaikata bujibai khada abono video sajak hangke like redi besek like em naruk lainai tini o norok bai ke sahorna batabuk ang se narungna nangona tini agini selai kisa kebang naruk laisinai do 200200 likes do dol rok ang waise phano nargya khom se kebang like norok ano supung riya rok tang dipia hangkele ang mukhang phunuknani o tabugo mukhang phunukya no belana ang supung redi tei comment khaidi nini social media ni story o eba status o video ni link share khaidi o channel no tini no nungui melang masa hangke subscribe hinai sejak jaga kisa manna hangke rena bo nango hinai sinai redi tabuk norok no bai hinnani jora phayuka abono hangke malai laifinai ketal video o thangka do dol rok bai diprasa ai glok thung bai ke nang ano yakar kelangka Break up ma jar mai jadi mai mangso be mai mai jakangke hamuta dukhu nang bele ni bor du khona ne sa jadi mai nang dukhu nang ya phanang nangu